Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Segala puja dan puji kepada pemilik alam semesta dan segala isinya. Tidak lupa kita agungkan namanya, kita syukuri nikmatnya. Andaikan berkumpul ahli matematik dengan mesinnya yang canggih, nikmat Allah itu ndak bisa dihitung. "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Dan Beliaulah yang selalu menolong kita, baik urusan dunia maupun urusan agama. Urusan dunia, kalau kita lihat, semakin hari, walaupun banyak juga orang yang masuk Islam, mengamalkan Islam dengan Al-Quran dan Sunnah, tapi ada juga orang yang murtad. Dan ada orang Islam, tapi menambah-anambah ajaran Islam dengan khurafat dan tahayul. Mereka masih mempercayai perkara-perkara primitif yang tidak ada diceritakan oleh Allah dan Rasul. Sehingga mereka terkontaminasi, mencampur adukkan ajaran Islam yang dibawa Rasul itu dengan ajaran-ajaran yang terjauh dari tauhid, sehingga sampai mempersekutukan Allah. Begitulah keadaan dunia ini seterusnya. Dan ada orang yang sangat goyang pendiriannya dengan tiga macam. Pertama, dengan harta, kedua, dengan pangkat, ketiga, dengan wanita. Bisa akidahnya dilumpuhkan dengan tiga macam itu. Makanya setiap hari kita harus mohon pertolongan kepada Allah, baik urusan dunia maupun urusan agama. Urusan agama yang telah ada petunjuknya yang terang dari Nabi, Al-Quran kan boleh diiramakan, Pak. Tapi iramanya spesial. Menurut yang bisa diatur panjang singkeknyo, danguangnyo, tasydidnyo, hanya dengan irama yang biasa itu. Sekarang sudah mulai dirubah orang irama Al-Quran itu dengan irama Sunda. Diiriangan lo jo biola tu. Urang Bukittinggi, jan diubah pulo irama Al-Quran tu beko jo irama lagu saluang. Ndak amuah, Pak. Ndak amuah duduaknyo. Tapi kalau irama Al-Quran yang datang dari tempat turunnya itu, apa saja model iramanya, tu sasuai rueh jo buku, saukua batuang ka janjang, bak jangguik pulang ka daguak. Saya dulu ketika mulai belajar jadi imam, ada irama ditunjukkan oleh seorang qari, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tapi itu irama berasal dari sana, Pak. Kito danga lo Abdurrahman Sudes. Nah, lain lo iramanyo. Ada pula irama sekarang, lain pula. Tapi itu semuanya irama untuk muratal yang tidak menyalahi bagaimana membaca yang betul. Tapi ndak amuah dituka jo irama awak doh, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Ndak amuah. Ndak amuah. Ndak masuak. Ah, ko dek kawan nyo tuka jo irama Sunda, abai yang lo jo biola. Kan sudah mempermainkan ayat Allah orang. Kepada siapa kita minta tolong? Hanya kepada Allah itu sendiri. Karena Allah yang membolak-balik hati manusia itu. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah, begitulah dunia. Kalau kito bawoan ka pantun, baa dunia ko. Limo kapeh jo limo sariang, katigo jo limo lunggo, makin kateh ka makin sariang, antah ka baa nan ka tibo. Yang jelas, kaum muslimin, yang aneh-aneh menjelang hari kiamat, itu akan datang. Akan datang. Terakhir sekali nanti akan datang, sudah hampir hari kiamat, orang ini kaya semua. Haji Boy datang ka Limau Manih. Ka maagiah ambo zakat 7 triliun. Tibo di Limau Manih, takajuiknyo. Rumah ambo lapisannyo dari intan. Manga Haji Boy, ambo ka maanta zakat untuak Ustaz. Bara? 7 triliun. Ambo tigo kali tu ka bazakat, ndak ado urang ka manarimo. Kayo sadonyo. Ah, itu akan terjadi itu. Tapi bagi kita ini mungkin ndak akan bertemu, Pak. Karena umur kita ini rata-rata kurang sedikit dari Nabi, mati mudo namonyo. Ya kan? Tinggi saketek dari Nabi, sadang elok. Ado jo nan sampai pikun, tu lah tuo bana dari Nabi. Ya kan? Nah. Jadi umur kita ndak akan terlalu panjang. Masa kaya semua orang itu mungkin ndak akan kita temukan. Bapak-bapak dan ibu-ibu kaum muslimin, dan agama itu nampaknya akan beralih dari suatu negara ke negara lain. Ado kito baco kapatang, Pak, di media sosial, Pak antah baco atau baa, mantan imam Masjidil Haram jadi pembalap. Ya dah, caliak. Ya kan? Pakai motor gadang tu lai. Nah, ini. Namanya saya ndak ingat. Jadi akan terjadi yang aneh-aneh. Kaum muslimin, bapak-bapak, puncaknya nanti hampir hari kiamat itu, ya kan? Wa yadhhabar rijal wa tabqan nisa. Laki-laki banyak pai, pai di siko mukasuiknyo mati, Pak. Wa tabqan nisa, perempuan banyak jadi janda. Ini saya lihat bapak-bapak sudah mulai ni. Nan mambawa oto bababan barek malabihi, a namonyo, tonase. Iya kan? Itu laki-laki atau padusi? Padusi. Angek rem turun Sitinjau Lauik, lapeh. Co baliang-baliang ka bawahnyo, mati sopir, mati kenek. Siapa dia? Laki-laki, lah jando bininyo. Urang nan pai ka lauik manangkok ikan sabagai nalayan, laki-laki. Dari keadaan nan biaso, hanyo kan urang ka lauik ko adonyo padoman ni, Pak. Kutiko ombak gadang, kutiko ombak agak tanang. Nah, dari bulan-bulan nan nyo kaji, ya kan, jo minggu-minggu nan biaso, rasonyo ombak ndak ka gadang. Tapi Allah Maha Kuasa. Barangkek dari pantai sepoi-sepoi senyo. Ndak ado barek rasonyo ombak. Tapi lah tibo di tangah lauik, ombak badantuang, angin baseru, guruah patuih badantam-dantam, ujan turun kilek lah tibo, oleang lah biduak di lautan, tabaliak kapa tu. Karena jauh, ndak ada yang menolong, meninggal. Siapa dia? Laki-laki. Ambo mangaji ka Baisiat, Pak, urang bagatah sinan, itulah bantuak rimbo batang gatah tu. Ndak bantuak batanam lai. Yo sabana banyak. Ya kan? Dan ada laki-laki sadang mandakiak gatah tu, nyo tangkok di harimau. Ya kan? Mati pula. Ya kan? Bermacam-macam lah penyebab. Kemudian ibu-ibu dan bapak-bapak, kaum muslimin, kami ustad-ustad gua dipanggia urang mangaji kaniak ka sinan. Ambo pai mangaji ka Kalimantan dari Padang ka Jakarta. Transit dari Jakarta ka Balikpapan. Dari Balikpapan lain ndak masuak Balikpapan sabananyo, nah lah. Lain nan kotanyo tu. Ya kan? Taruih lo ka Samarinda, taruih lo ka Bantang. Ya kan? Kalau Allah menghendaki jatuh pesawat itu. Dari Jakarta Kalimantan, Pak, itu rasonyo 3 jam. Karano wakatu sinan dahulu dari awak sajam. Pulang ka Jakarta, susuik lo wakatu tu baliak. Raso 1,5 jam awak naik pesawat. Nah, kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, di dalam perjalanan tu kok jatuh pesawat, ya kan? Walaupun ajal itu ketentuan Allah, para jemaah, yang biasanya banyak yang meninggal dari yang hidup. Nah, pilot-pilot, nah, laki-laki sajo. Jadi puncaknyo, kato Nabi, nanti dek laki-laki ko banyak mati, ya kan? Hatta yakuna khamsinal qayyimun wahid. Sehingga di suatu tempat, ya kan, entah PRT itu, entah PRW, ya kan, laki-laki tingga ciek lai, padusi 50. Ha, nyo parabuik laki-laki nan sorang tu, ndak pandai tagak dah. Ha, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Itu akan terjadi nanti. Itulah hampir hari kiamat. Kecek urang kini, parbandiangan padusi jo laki-laki ko, lah ciek bandiang 10. Pak, ambo tambah yakin jo pandapek itu. Bab itu. Sajak ibu ndak ado lah 2 tahun, itu banyak urang maadokan parawan tuo ka ambo. Kalau ambo iyoan jadi, Pak. Jadi banyak lo padusi ko, bapak-bapak, nyo bakarir karajo, itu ndak takana basuami lai. Tapi digunja-gunja kawan, angek jo talingo. Kok ambo adokan ka urang kamatian bini, bah, ndak baa doh je. Nah, itu banyak kini, ado umuanyo nan 53, ado nan 54, ado nan 56. Tapi belum punya suami. Nah, alun nan suaminyo mati. Ya kan? Alun nan carai. Nah. Sadangkan ibu-ibu istri awak, tanyolah ka istri Haji Boy ko, kok amuahnyo maizinan Haji Boy ko, bini ko. Kama dicari lakinyo nan 10 urang tadi, nan balabiah tadi. Ini, Pak, akan problem itu. Jadi, hari akan kiamat itu sesuatu yang biasanya normal bisa terjadi tidak normal lagi. Kaum muslimin, kito nan takuik tapaleset dari tauhid tu, itu nan takuik, ya. Maka tetaplah minta tolong kepada Allah. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika, subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Apak nan lah pai ka Makkah, bia haji atau umrah, ado ndak ziarah ka kuburan Baqi' jo ka kuburan Ma'la? Lai. Ado ndak kubua sinan nan ditembok urang? Ado. Kalau ado, panduto Pak tu, kalau ado kecek Pak. Iya kan? Ndak ada. A sia nan manembok kubua, Cino, a batiru dek awak. A babuek lo kaligrafi ayat Quran di temboknyo tu, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," dilecehkan ayat Allah. A gunonyo di urang mati tu, itu ndak ada. Ado nan parah dari itu, babuek rumahnyo, babuek lo kulambu. Kalau ndak picayo, Pak, pailah ka Taram. Ya kan? Ah, itu nan manambah-nambah agamo namonyo. Manambah-nambah nan tak disuruah Nabi. Nah. Jadi, namo kuburan dunsanak Apak nan balah tembok, bukak lah baliak. Bialah awak manyalisiahi urang banyak daripado manyalisiahi Nabi. Ya kan? Ndak sapandapek awak jo urang banyak nan ganjia-ganjia tu pandapeknyo, bialah, daripado awak manyalahi aturan Nabi. Ndak ka sapayuang awak jo Nabi nanti tu. Iya kan? Ah, sudah tu kito liek je lai. Batambah kini kalau urang manikah ado malam bainai nak. Tu baukia kulik ko. Tu kebudayaan sia? Hindu. Apak lai nonton film India dulu, ambo lai. Sia bintangnyo? Dev Anand, Rajesh Khanna, Shashi Kapoor, Rishi Kapoor, Hema Malini, Mumtaz. Pabilo Ustaz baranti manonton tu? Setelah ambo babini, ambo mancaliak bini ambo sajo. Ndak katuju dek ambo film tu lai. Atu baukia-ukia badannyo. A batiru lo dek urang awak kini tu. Kalau bainai tu kuku, ndak kulik nan diukia tu. Inai tu ndak buliah cat, iyo inai. Karano kalau cat ndak masuak aia kutiko awak bauduak. Ya kan? Atulah tabiaso lo sasudah bakubua mayik, ah, baserakan bungo. Ah, gunonyo dek urang mati bungo tu, cubolah. Ndak ada itu aturannya. Nah. Ah, karano kito kini ko, kaum muslimin, lah iduik di tahun baru 1444 Hijriah, harus hijrah awak dari nan tak ado diaja Nabi tu ka nan diaja Nabi. Jan manambah-nambah ajaran awak. Kaum muslimin, itu dulu tu kan kuburan Cino kan dulu di Bukik Macang. Tinggi-tinggi temboknyo. Ah, itu nan ditiru dek urang Islam. Bara lo banyaknyo, Pak, kutiko urang mangali kubua, dek kubua ko batembok, licin, ah, duduak urang sinan. Jadi, sabananyo kuburan ndak ditembok tu, Pak, tanah se, ndak amuah urang duduak sinan doh, kapulun sarawa no. Kapulun, lai tahu kapulun? Ha. Kapulun sarawa no kalau duduak nak sinin. Ha. Tapi kalau ditembok licin jo marmar, duduak. Siapa yang duduk di atas kuburan, lebih baik dia duduk di atas bara api. Ndak buliah duduak di kuburan. Kalau lupo, bapak-bapak kaum muslimin, nan dicaliak di Baqi' jo di Ma'la, ha, pai baliak umrah. Yo lai ado tembok bakuburan tu? Ndak ado. Ndak ado basurek namonyo. Ko basurek lo namonyo, yang meninggal ini tanggal sekian, Hasan, gala Datuak Rajo Nan Labiah Intan Puruih. Oh. Kecek apak takuik malaikat disurek namo awak Datuak tu sinan? Atau jenderal? Indak. Sadang maambiak angok awak ka mati tu, sen ndak takuiknyo di jenderal. Lah bara jenderal nan mati. Ha, ini bapak-bapak ibu. Jadi maksud hijrah itu, hijrah kita kepada yang dari yang dilarang Allah, hijrah kita kepada yang disuruh Allah. Itulah orang yang menang dalam hijrahnya. Ada hadisnya? Ada. "Man kana yaumuhu khairan min amsihi, fahuwa rabihun." Barang siapa yang hari sekarangnya beragama lebih betul, lebih benar dari hari yang lalu, fahuwa rabihun, itulah orang yang menang. "Wa man kana yaumuhu mithla min amsihi." Kalau caro baagamonyo samo jo dari nan sahari, ya kan? Ndak ado perubahan, fahuwa khasirun, tu orang rugi. "Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi." Kalau lebih jelek, lebih saseknyo lai dari dulu, kalua dari nan diajakan Nabi, ya kan? Nah, nyo maamalkan nan diaja gurunyo. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, para jamaah yang terhormat. Baisuak ko bulan Sapa sudah, Muharram ko, Pak. Iya kan? Para jamaah, bagi urang sinan, itu diliek di TV lai caliak. Bakaruang-karuang pitih dapek dek urang maloncekan pitih ka kuburan tu. Iya kan? Nan mangameh urang iduik beko. Ah, dahulunyo sia tu, Pak? Di Ka'bah disangkuikan patuang-patuang, dulu di Abu Jahal jo Abu Lahab, diagiah celengan. Ah, urang nan pai ka Ka'bah tu kutiko jahiliah, nyo basadakah juo, masuakan ka patuang tu. Untuak sia? Untuak Abu Lahab jo Abu Jahal. Ah, kutiko urang rami pai basapa tu, Pak, urang mintak-mintak banyak lo ka sinan. Labiah sehat jo utaknyo urang mintak-mintak tu lai. Bangko labiah sehat, nyo ka urang nyo mintak, ndak ka kubua tu doh. "Pak, sadakahlah, Pak," cek. Ndak ka kubua doh. Ndak sehat mentalnyo dari urang nan mamintak ka kubua tadi. Urang nan mamintak ka kubua tu, ah, tu nyo oncek pitih ka sinan. "Melalui beliau yang berkubur di sini ini, sampaikanlah hajat saya, ya Allah." Ya kan? Ha. Syekh nan mati tu nan ka manyampaikan hajatnyo ka Allah. Ha, cadiak jo urang mintak-mintak tadi lai. Nyo mintak pitih ka urang iduik tu. Ndak ka kubua tu. Apa? Ah, begitu urang. Kadang-kadang urang tambah cadiak, tapi jadi pandia. Urang nan maoncek pitih ka kubua tu kan nan sudah mandoa tu, Pak. Akan a guno dek urang mati tu pitih lai. Iya kan? Rancak urang iduik ko diagiah mati, ya. Diagiah, ai, indak diagiah mati. Diagiah pitih. Badaso dinyo. Nah, ini bapak-bapak dan ibu-ibu. Ya kan? Jadi nampaknya kaum muslimin yang terhormat, apa yang dibayangkan oleh Nabi itu dan apa yang telah diberitahu oleh Allah kepada Nabi, sesuatu masa yang beliau ndak bertemu dengan itu, tapi lah ka diagiah tahu dek Allah, a nan ka tajadi di zaman itu. Padahal Nabi ndak tahu tu dah. Koko ah, Nabi lah lamo ningga ko. Kajadian-kajadian ko ah, alah dikaluan dek Nabi curitonyo. Dan sekarang jadi kenyataan. Jadi itu Rasul tu nan gaib, nan ka tibo, nan ka datang, nan ka tibo, diagiah tahu dek Allah ka baliau. Kan? Apa saja. Pada suatu saat nanti, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya kan, tontonan dianggap tuntunan. Tuntunan dianggap tontonan. Dipacampuan tontonan tu jo tuntunan. Tadi ambo maagiah nasihat pernikahan di Rimbo Data namonyo di Padang. Tu ambo batanyo ka mamaknyo nan manjapuik ambo. Kami dijapuik tadi jo apak ko. Ado ndak acara KIM jo acara malam bainai sudah ko? Ndak ado doh, Buya. Ha, tu lah iyo. Ya kan? Ustad disuruah maagiah nasihat pernikahan. Pak KUA manscreening anak ko 2 jam di kantuanyo. Acara dimulai nasihat pernikahan tu diimbau qari nan santiang mambaco Quran. Ah, sudah tu awak malam bainai maukia badan. Atu ado pakaian anak daro ko, Pak, pakai ikua ka lakang. A pai, Pak, ari Akaik mancaliak urang Kristen nikah, ah, itu bajunyo mah di gereja. Ado urang Islam batiru lo kini, baju nan manyapu tanah tu, pakai ikua ka lakang. Lai tadanga dek ibuk tu? Baik. Aja ni buek lah bisuak, kok ado anak nikah. Pakaian biaso manutuik aurat alah. Ndak pakaian manyapu jalan tu ndak ajaran Islam. Ya kan? Ah, sudah tu malam minggu baramian jo KIM. Cubo bayangan, Pak. Ndak bacampua aduak se antaro gulai kambiang jo cirik kuciang. Ya kan? Ambo manyampaian di surau ko konyo, Pak. Sabab ambo disuruah mangaji. Kalau ka rumah urang tu nyo sadang main game, baru nyo simbua ambo jo aia lado ko. Ya kan? Ha, itu. A nan alun tajadi di awak ko, ah, jan dibuek itu. Lah nyo sampaian dek Ustaz Ristawardi di surau ko, ah. Ya kan? Ha, ado nan parah lo dari itu, Pak. Malam minggu tu, bamasuak minuman kareh ka cerek, bagiah es. Atu bakoa di bawah tenda tu. Sambia minuman kareh. Jadi artinyo ayah marapulai, induak marapulai, mamak marapulai pun ndak mangarati baagamo. Jadi, a nan biaso urang, itulah. Ado lo nan parah ciek lai, orgen tunggal. Itu ado nan sampai jam 3 parak siang, Haji Boy. Ya kan? Atu pakaian aponyo tu, tukang nyanyi nan padusi tu lah lain tu. Kalau sampai jam 3 parak siang, namonyo tripping. Ha. Nabi ciek seruling sajo, Pak. Nabi lalu jo sahabat. Tadanga urang berseruling, ciek seruling sajo. Hanyo sumbek talingonyo. Lah agak jauah beko nyo tanyo ka sahabatnyo ko, "Tadanga suliang tadi lai Rasulullah, sahabat ambo?" "Indak," kecek sahabat tu. Ha, baru nyo bukak sumbek talingonyo tu. Iya kan? Ado awak kalau ado urang saluang dandut, pai nah ka sinan. Pai tu lo duduak mandanga saluang dandut tu. Ya. Ai tu tiok sabanta bakaluar pitih manuka lah. Lagu diagiahan ka musajik jihad ko lah pitih. Nan kaduo, saluang ko lagunyo ndak ado nan sandereh doh, Pak. Lagu manyasai untuang lah. Kotok tigonyo sansai je kecek. Sansai badan den. Oto lah tigo, rumah tangah jua ampek tingkek. Iya kan? Baralah kutiko malam hari Minggu tu diundang guru tahsin. Tahsin Al-Quran. Untuk memperbaiki bacaan kita yang belum betul. Mangkonyo rancak nan katibo lai, kalau kito maadokan nasihat pernikahan, nan mangaji tu anak daro jo marapulai. Iya kan? Ha. Makonyo, kuncinyo bagi nan mudo-mudo, yo. Nan mudo-mudo tu anak kini sadang mangaji kerak, yo. Banyak urang, Pak, kalau anaknyo lah katam Quran, ah, tu ndak nyo padia sajo. Karano katam tu artinyo tamaik, iyo tamaik sampai sinan. Anak-anak katam Quran lapeh SD, tu alun batua bacaannyo lai tu doh, Pak. Alun batua. Ah, sudah itu, nyo lah bapadia sajo lai. Ndak ado mangaji lai. Bab itu, sabab nyo lah di SMP, les bahaso Inggris, les bahaso Japang, les bahaso Mandarin. Mandarin, tu ndak sabana, ndak ado ka ditanyo malaikat dalam kubua tu. Lai les bahaso Mandarin, ndak ado. Les bahaso Piaman, les bahaso Kerinci. Ah, ndak ado ngaji lai. Kutiko ka manikah, nyo suruah dek Pak KUA baco sahadat, ndak pandai. Kenapa? Karena dia ndak melihat itu lagi setelah khatam. Inyo tempo sambayang ndak lo baingekan. Cubolah, Pak, baranti salat, ndak takana bacaan tu mah. Nyo pasa jalan dek batampuah, lanca kaji dek baulang. Tempolah, Pak, sambayang agak satahun, ndak takana dek Pak bacaan tu. Ah, itu dia. Kalau disuruh urang kini, Pak, ya kan, baco la ilaha illallah bisa sadonyo mah, Pak. Urang ndak sambayang lah bisa. Baco la ilaha illallah bisa. Tapi kutiko ka maningga, a nan dibiasoan. Itu nan takana ka mati. Ambo nan takuik itulah urang paburu. Kok manyalaknyo kutiko malaikat maut tu tibo. Kan? Ini bapak-bapak, ibu-ibu. Iya kan? Ha. Lah payah anaknyo, kawannyo, sagalonyo, malapehnyo ka mati tu, manunjuakan la ilaha illallah, nyo manyalak. Ado carito urang kampuang, Pak. Ado urang sangaik suko bakoa, bininyo urang Malaysia. Nyo urang kampuang awak. Ya kan? Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, nyo punyo pondok, urang dulu nyabuik kandang. Kalau di Padang, kandang tu kandang jawi, kandang ayam. Ha, kalau di awak, ado pondok batok tampadi, batok rumbio, tu kandang namonyo di Bukittinggi ko, Pak. Jadi, amaknyo ado pitih serap, nyo balialah atok di amaknyo untuak pangganti atok rumahnyo ko. Karano anaknyo padusi baduo. Ya kan? Jadi, mancari pitih untuak upah malakekan atok. Ha, jadi atok tu talatak di ateh rumah lu. Atok-atok dahulu banda sabaleh taba. Ndak amuah atok tu diguluang sarupo atok kini doh. Ah, tibo kawannyo nan pakoa ko. Nyo turunan atok tu baliak nyo jua. Ha, itu, Pak. Jadi, nyo memang ndak tobat-tobat ka mati doh. Iya kan? Kaum muslimin ditunjuakan la ilaha illallah, ma bisa jalan tu ndak pernah nyo tampuah. Ado kawannyo nan arif, nyo ambiak karateh koa, nyo ituang ka nyo, lalu sakali. Bapak-bapak itu. Artinyo. Jadi, biasakanlah yang baik-baik, agar yang baik itu yang teringat ketika akan meninggal. Ndak mungkin, Pak. Jalan ko ka siko, awak pai kamari, ya. Lai ka basobok nan dicari? Ndak basobok doh. Jadi, kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, kalau kita akan setelah menikahkan anak ka baralek, ya kan, acaranyo itu sajo. Lah diagiah nasihat pernikahan di Pak KUA, 2 jam tu mah, Bu. Ba mangko itu ndak di rumah, Pak Ustaz. Nyo sadonyo tu karajo dalam biliak ka itu nyo ajan di Pak KUA tu. Banyak urang ndak tahu, Pak. Sabab ndak sadonyo sekolah agamo. Mungkin baa caro mandi wajib ge ndak tahu nyo. Mungkin awak nan lah gaek kini ko, Pak, doa untuak bergaul jo istri, mungkin ado nan tak pandai. Bismillah sajo, kalau lai baco bismillah, lai juo lah. Untuak bergaul jo istri tu ado doanyo, Pak. Nyo bismillah juo, tapi beda. Kalau mandabiah jawi, bismillah, Allahu Akbar. Naiak kandaraan, bismillah, tawakkaltu alallah. Babaua jo istri, jan bismillah tawakkaltu jo. Bismillahi, Allahumma jannibni wa jannibis syaitan ala ma razaqtani. Alai sadonyo pandai tu. Ambo yakin indak, ado nan tak pandai mah. Iya kan? Bitu-bitu sajo. Ini bapak-bapak, ibu. Iya kan? Atau mangko banyak urang ko, ya kan? Nyo dek ndak ado mandoa, ndak ado takana Allah, nafsu se takana kutiko tu, ndak takana urang nan manciptakan awak, ndak ado baco doa. Atau mangko banyak anak urang jadi samo parangainyo jo si rangkak. Disuruah jalan luruih ka muko tu hanyo meriang. Bah tu, ayahnyo ndak mandoa kutiko ka bagaul tu. Bukiktinggi, Pak, kalau di baso si rangkak, si rangkak namonyo. Bukiktinggi masih si rangkak, ya? Ah, nah lah ka beda baso-baso jo si rangkak. Jadi si rangkak ko sudah batalua, ya kan? Ah, nyo lah sakik-sakik. Ya kan? Anaknyo kalua dari talua ko, manateh. Batanyo apak si rangkak ko, "Nak, lai ang paratian apak?" "Lai." "Ba apak, apak madok ka kuniang, tapi jalan apak arah ka biru ko." Alai tahu.